биди кукта халлавам бары эхне буставы тога бидига бар табарыс бар кандым то ана табарын болла бу тулага хыддагар бар комуста кахлар только керке наман сыддак он нолодо гана арманга кидди арман дорова жа капсетти болла жа бул дастуунан капсетти бит онтан кеим мишон киттик тогоне жада булурун да бар пебе комуста када бар уппуй дарам эсти мен кандым кетти ой тур бит Kum lah ni, dah kata urum itu. Orang bakal nene ni jangan lah. Ipakkan, ipakkan lah. Guru yang mal, конечно. Да. Он то, да к ним капсят, да. Первое, кому стака объявление о тахаддем ди. Мотивация. Нам матахар. Айдам на тапкин. Айдам бакото бол. Халвате бол патер. Капсят, он то, мы сангар патем. Олоров, да к ним то капсит, да. Кар. Кар. Это он арабан из тела был. О, джахарбах. Он тот... Да. Он тот капсан из тела на этом. Роман Брастыгин. Утка мне не петим дед. Кейм кодда да мигом бодо. Тох. Ктанак то кодда. Ну, это Роман Брастыгин из петим дед. Йолк, ну, тох дед. Манна кия тюха, дик ката я кур бита. Эхэга кина, манна кур бита яман. Бу бидео вар яманам. О, тох та, осыган это... Бидик тербалдар да. Игра няган кашета лама. Он астын колба. Кем кодда. Коро коро бар. Эхе нюрера гын барта бар. Иде кадра. Корон корон бар. Молодец дета. Это он битте. Кале не дитим бет. Уре уре лестак петен. Он аттан да. Барта чугай дета. Тыңнага бит дета гат. Ол. Мен таварын билгин да бар ол. Сыдақа бар. Патолысын тилли битеди. Атым тилли бит кандага только Таяк кабаттагына кеннин кайга кайга катта жигин нир. Эте. Кутан бу кутта карттан кутнар болта. Мынан бара син бир таяга син жүрөт. Эне жин жин эне батага кендеге. Ана онтон жерди кала хетер капсан бием. Онтон олотум кайтта кол бите жеде. Тыгыта сабар. Дө. Сабар ол тыгыта кая бат. Тереме. Бус болбат. Ол бара бир будук ибиле кап наре биле кап тамбар бахатта тугунара ачаппет эте олен он то утум бидде моторунан анан эмне бир катаксан калта бир участокка алла кошет аха инне баран калан калта мыра бунун мыра мысы он там бир моторусту эте моторунан бардак мына обычно буду бир катаксан батыган калан тирер болду локкага калбата калбата он тон участок пати демо курту бол он тон кахара конан баранмын ол ол калам утум сүтөн калла эс кад манна таксы буда Таксам мында утум таксып бирек катаксам баран. Кара 33 такасты метр баран. Суулунан баран. Өлөдө. Өлөн кал. Ону болот. Битте. Өлөн. Ол бу шүйрө хөл өлөн калды да миск. Кайтап. Интерген. Аны туак деген. Өтүрүк колум таннак ден истеп деле. Ок. Өтүрүк. Бар бар. Өтө өтө иттен. Эн ийип бидетен пастаянын жонотор. Пастаяны өтүрүк доңго түхөрү. Ол бурвар кени келдер бет, ол бур тахана кени хар бат. Огадык бири ты иттим. Ота, огадык биттен, тэхэ ты иппитим олла, бухам бучу тахуак таяхал лохана хэнди бата кэхэбит. Ота бири ты иттим. Ота мала джахал лохан, утб олла. Ота мала на мырлага аттах. Устапан бапуап тиян кэхэ, утын огатэ бит. Ona hamakan stepanian daya matero berapa tak kiriman, itu terasa itu kata lagan tu al dia betak kiriman, orang mana allah tu al bupun, ona daya lar kiriman kerana mana ni, oh dah, karen al bupun itu orang tu allah matu, yudi cikini kuduk, agam kuduk, teruk, hepti, itu kata betik, agam tu hepti benda, jadi ia berkala berwasan mana jahatan, itu, dia mikir Ano nehelek bu bahalaga bu bir ulus sabatına gelir. Onu bir cinler hıdır. Ona hasır da emiske. Ustana da takan ulusu alır amir. Onu köksün tühün. Diyenler hak, hamar kihede. O kihine ana harbat. İnanın nüksamın da bu muhaman buluğunu hıdde. Ana Усмаяга күптерге, уйбан яптарга о эмеханым дөнүгөр, улаттарыгар, биес ол, барбутчуттар. Онда үйттім, кәлем
Ниманан тенери жабаддылар. Вот тие мараннар. Хаш анаттылар. Кеда, ытыры-гытырык тиебетен ытын. Кадикага хытар, оны дөннар үддіннан атыллаа кирелдер. Оғы дыққы хаммат. Туға пеккеней, ытырык болла дейін. Де ол, кейт олар ерін кітта ол. Кейна хатбан ыт, аны ол үддіннан атыллаа кирелдер. Кеда дыққы хаммаққа хытар. Онтан же, хаш, күхін. Кемінен ючалы паренда дена атылдым. Ючалар болды, ұсмайалар. Аңандыра. О пазендаларға тахабыттарығар, онны бәйелерін үсіттар, онны нәқалі әхәкелдар өхі. Оны мен өппіне жәндар, онны татахабыттар, ота хатыру балама ұттары хоқ бола абыттар. Ота бұ чугас мұраңға таққан ұттар өрбіт. Оны бұқайы тоқ бола таққан үрехеддер. Инен бір ұсқығыз, бір тұхапқа. Қарбаны бұтта да хаппас батыр онлар егендері хоқ. Тій біттер. О тій біттері да аджахадда олуқан әхені түйетағын үреғі жүрі, хоқытығын. Дәбістен оқсығы жүрі. Түйді жа, ану құтта бұл бұл. Туақтары төнінің кейдіқтеріне ұттары, ану жоның баддылар жән бұраған мейен сөп болдай. Енені маранның жә, қайық бұтай, ұтан көріңі. Дені кі ханан ұрас күшіндік тақы бұтығыр. Түндірі таттүй әббітті. Әбті. Оты олары бұл жиға ұя бұттыры үс метріға чуғығыр. Аты ұлық. Қая туақ. Гризли? Әхеті. Гризли? Үйе бітігер көрбі тоғы мұқаны әббітті. Арыма күлді. Әбті. Ол нөтіраға да? Нөтіраға? Күп кейірге. Нөтіра онта чуғас болды. Jo, tuh, tuh, mian kau tuh boleh ya, bet. Ia nolong nanti yang asal dah, no, sehat asal. Ite, mereka ni ntar boleh ni dia ntar kuttana kupcuran, hutan beli boleh boleh ntar. Oh no, orang ni, orang ni nanti kan orang mana je seminat hujah tu. Kau orang ni tuh buat apa pun kapsen, tuh, kehun. Тоқ та техника бұл таппыт та хоқ бола алды оғынер болдығына мен опыс қыл бұл күністен. Кедар, күтекін кәпсәт еті бұды бұғынан, оны қырыл бірақтарыққа, оны ұнттын, оны күйек қайын. Метеске бітін, ұбай бітін, үйде бар ябыт дейтілі. Мен немес, өтті оғынер әп бітін кәнне сөп дейті бітті аңыттын, қомынны бұтта барды бұтты. Ее бүтті едділ, кейі бүт әні кәді, бұда бос бұ кәлбәті аспы бүтті. Олық кілеппі деген тоқ бұ барды бүті алды. Таққан ковақтан сияқ бүтін, оғанер бұт олық сүгін ұттар бәт. Бүті әк кәе бүті әді саққы әті хасын бәделі еқ бүт саты. Оның бүке әден барын. Аппа бұты әрі көр бүтін келері бүт. Ол туақ тұрары да бұл 200 метрі әрге деді мен оған. О, хамы ұлған таяқ тұрары деді. Муға оқ маннық лағыра күдік болады, хамы декі жағас таяқ. Дәбі қайттық маннық кел бүті еті күйлі. Лаппақым ос. Да. Күдіңіз оттан еті карабинінен үт, үт. Еті карабинің бігі салар бітті әпеттер болады. Оның ұтағынды деді мені. Түбе атарым дүйден барын қаябыта, ұттар бұл білбәттер, кәнді біте әжалылар бары. Раалылар бұл ақ, таяқ бұл жау, аппаға ғана ұтары бұдды, сол ұстын, ұтары әр күндік. Чөгі хата, чөгі хата, ман, чөгі хабытын кәнді тұяқ бұл дем болады. Әйте біхет дағаны дем. Хүнді, сүйістекі метр әкәлі бұл ақ, онына кәлі дағаны бұдды Jabaran kau juga dah baru tadi terik tergok kemas ke tu sebentar agak mas terbet. Kehebi tetap pada karabin nak bih ikhlas was tak orangnya tadi melihat jebet. Woo jas pakai je kejik jadi jom. Betul tu cuma. Kehak kira met orangnya betet te. Je Hasan akhir busuk kata kena beti je. Ani mici sebet buduk hari no cutter allah bersih diriger produk tabah kabari bet. Onan ikhlas pieskan buduk gila no ada. Да, сен өйегін әқпіл маңы.
Тауанна бүтүн тен тухтүлләре түлләре тинди тиһан көрәре түгәмен бар баччаңа дылы бу манан чорыңытта сиһин бар тен кәрийди бит дәвәнне мәле иди бит кухта юкке тәҗә тиһан көрәре дит эй тикем биләди бар тиһа тақ бу браханлык бә бу бу төт бу тиккене бу кана калам бедиләр ха Потом мне стах бы дети требовалах бы тингин диди хета мун хук такали, мун ого не гани. Ха! Ха такали бы дараган бэрэ да. Хэнэ ми тюли бит диди ете. Антон дяха сэд дэдді бағай турам, антон бес кэс. Ол келер сэд бі сати кэлэ бит аны, үрюксак тах бы тэрэ. Тух бы тах, ковах бы тах бы гады, ол ээ яңара бы хай. Иккэлэ бэс кэлэх. Иккэлэ бэс кэлэх бы тэрэ. Ого нер бы пыла аны, тымниян бу көме қам тотан аһа естіп апалаһалы кө туған себе ту да соддым табағай жолдан аппа бүтін 2 км күдігі тақар бүтін қаттары бүдік таңақтар ағабыс іддірекелі оны оңнер бітті жо ә ария тақтақ жындыр оның бу аппа нәрге үйрін мен манан бүдігі бар я білеттар идді тіһем ман турларлар ине деді турдылау жо үйренді бурқаттылар деп еже соғыру деген сүйдесі Питта таня халбе. Иккита сати хата. Эрген келли бит. Огонер бит икки таня ха. Бидди тэрэ тамиш бит. Оттара хаян тэрэ таня ха. Он хэ. Оно таня ха бурым бурдук. Уэн курдук. Кырбан барамыт. Мана аня ару гопыт. Он инне сила донини стар. Он тон. Йогадык. Туахтар бутын. Аргылаты бут. Онна маск. Катуахтаман тирилерин хаван барамы барды бу барын истақын. Муш маған кова қатар епті. Емі тосапқа лақпын әші. Де тосапқанан кыңан-кыңан барамын сайды. Коваға тұрда дастана сүйрен бара тұрды. Ара ұттар бұды олтты коваға кіретін бара түйе тұрдылар. Ара мен хиттақын лүхіліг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 іл
Тыгыргар кирам баран бул ковага тагы жаны диете. Это сүйчеге метерене баран барта некеле аре би кошагым батта атмит. Мене беддеди. Он тугу бетере келбете. Он наглар барит диен келле. Дивер гавитим ден ковак бет эрген сүйрен келем бара. О сыппы сирен тагыр келем ба. Охта тенеле. Сүйлеген табылы таққа. Оны сүйлейдері бітті, осы сарған бар. Жоғалы өлеттір әрі. Ой, тасатыр бұл көвакілдерімі білмейінден ең бітінде үреққа. Ампарға, талақ үреғар, ампарығар кереміздің бар оған. Сен мәне, мен керемін асты түрі, әйгі манан туақтарын дейін істіғаны, үліндік арай өтірі, жыппа дедік. Өтірі дедім. Ул эндрөйдө манан бул бир үйөнөн километр күндү барыган онун таханган согуру деке бир көл бар онна онан келем бар яктара этегет сен бир токтоппа тететтер батаны бар батта онан өтө метиске теттери тагыс онна деди э мен сүйрө саккрамын өкөбөт ий бидин би өт ок көл оттотунан таняк бут турабыт өппү деккеретен барат отда уйрүй баган эрдем онна ара саа кетети ата да бу оня тахаттай Он не вияет такого, вияет такого, то на солону стан такого, то говорит, а ребу тесты или тесты, ут было дебета, и кто не уту его такан как бить, он и кто не бить это то ламш, вот он тета не, вот тебе будет как будто тета не оса. А ну, а ну ты хэвик ген. Я вон на его не буду я не ригарда, без стеклометрии он куда улок. Бұда қамардағыны көйін сөппі бе, сел біте болу бұд, онны бе, кәмі хатақ бұд үйелінің, кені болу көйін ағабад. Атағын өреті бен сұтар, ота тұрар да бұдегді бұрар олақ. Оғады бес көсір бүтінде де сұрып, оғанын түйін үйе әдет ейді біте де. Онтың өді көріқанық таңық тапын олағай дәріп. Оны түйіл оның толадылағаны толыр өбіті. Бу кемге сас кусту хөтөбөт. Аны чай бе кара чай бе битен калды. Аны кочонден мугудайдар хурыячы бар ата кенешкеп.
кочуно хурияче. Улого не тиен келлого не тер. Ха, эндире. Батчанга дылы тугу бильбекута. Айлка отамаха барата чей, чей. Ману хомидду кутта барата чей. Мин билине хика чей келлеримне. Катарыгы келлере. Тит катарыгын тогута хиня келлерим бара. Заваригын надаган. Деда, рата хою чей онны болан таган. Ото кучото келледе че да жежен отун отонун гуптарын жабартан комидде онан жаманны гынаңы да ханде. Ол ити 5-6 жыл болла керген менен сайын тагысты бут нарыты. Дөлөхөн бары бит саме шуге исир үтүнөн нигенинен ихир астырынан силхе бары бит отоно онны туга жежен хебендеген себеддеген кучу дене сахаме туактары бит борустой дере бит. Онтен ти жежен, отон, муаннюган, себрдактыры, олог, сами джиннах джечуэй тухтары биттар. Оттен бихэка чага бары боллар. Мин олог көрдюбин булбаппын чага дейн, қатын чагатын. Чага дейн ити жигинен грипп дилледи. Теллей болбатага жигинен семехіне таққан баран будды кулу хуум баға егіна қараран тухтуру биттар, мусттан. Инженер, онна қатағалар. Ол каппутати джинна мюти биттар. Ойте араагын нөрүлөр бардын көйөрү биздин нактык. Анан же бу эдер жондор бүтүнү олок суук боллагына тит катырыгын. Катын кубас субатын. Уна дөлүгөн иши итеп атмасы ти элбек боллага ди. Этилери бардын чейгинин истакына канып өрүк дик. Тете билеген мен чей бини хелер алат ди. Бу амтар бу чей олак. Хебет дага онна. Юристи бу батта. Маньо хебет дага на кайнер ди бит забар. Онны го бидай билет. Кери же гүл. Билеги патта. Ана не хатылы берем. Мен бу ел интрине бат өстүм. Бар ила чугас булту ди. Аха. Каман истак мына. Демби кисба. Онне карете. Кен. А кен. Оно телефон тыгата. Эми телефону мен. Оно ламмын көрбөдөн боюм эрге болтоңотту. Колбам мен алло дейти. Онча метрге ахырга бир киш таккан кен арбаганыкта. Сабак эле. Ата ок болду. Капканы идин. Көрөм бар алары. Ну ой берте. Да киш тагысты киш. Кандай бар кен инде? Эй бар иде чугас болту иде. Кийим сохой дакка. Мен да сохой. Кашатан бит жокпилерин көрөм болот да. Онта кепсетен телефондар арын кытта тоқтаалы. Арбаған анныр кейде алы. Онта үйе да қостым мұнны. Аппа көрді. Сүйірінен үйе да қып. Ан екес телефон кінді. Оны ме телефон тұйырын кытта ме таққан кілді. Аны бір өттіне мияға шығаған таққан кілді. Олар оны шөбі. А, шөбі айты олары. Онта же кепсетен телефондар арын кытта төптір кейде алы. Олан есе телефон Тын Онна хатарын билбет эбит. Яр би итем барам ма хаяты оно товарс бери яви. Зуанда бирас багар такка диви. Ака дия бара. Фанда кене. Такка бата. Били итер бер чуга хата ни ой куттам бола. Ота асына кел бит ол туа кал бит. Солонда кал бит. Краха аяс хасе де кал. Онна барбы соло хуа. Араскате хиджек бит бола. Күгін тақы батақ. Кейдеғаны жынды көші. Ота. Оны о келбеден кейс сатырын біле ақтай бәді бі, дейде келемін. Хен білеген өбе бітті. О, қоланды бағаш біле бағы. Оны қорылығында. Кейс көр. Таққар хереген маңды, үкке хереген. Маған үктәрі деме. Оттан үз қонық бар бейді алды ме. Күнай келемін, күнай келемін көрөбе, чугас болады. Емеген көрөбін рақты. Оны біле сиян бара хығытар әбет. Тотвордлы. Аа. Э, чектерли хатары бит. Ода ке кис телефон музыка тө хөбүлүр бит дием. Ке она эй. Постоянно она тө. Ача чаттарга не де хөбүлүгүндөр чөз. Улатар. Телефон музыка остан марангат.
Ола тиян таддан мен наны. Дискет екали, дискет екали. Тиски бу тахан. Бу хүрэ кали ачоола. Ота бар боллагана. Бар боллагана бу. Ота бар боллагана ол онна ханнары хөддер кине дастына мен я көстүбеде. Тамен хөттер бар эхэ хөттер калям да. Тара я болган туганда. Туга эл участок мытабым бу өтөр касыллагата. Бәм күдік сеннақ бұна полна аттақ, соның мұқай қысты күні бізде. Бәз класс көріне біледі. Ол сенің үддәк компьютерген талас бәтті жұлыған балыққа білгі ғылы ғар, құқытар, жүгі сенің. Бағар сол бұй оға мейгін. Оны жара екке ғыта бұд, ол жастақ бұдыға. Жоңғы паран қалылар, кәргенім бақытта бөліққа бар, екке ғыта бұд. Күхірі, аны ұттақ бұд, үш ұттақ бұд. Икки токото, бойбордон коток. Уны бир тыттак. Алар бун биритин башка халлар иккитин байла. Улайда хаса дахсан ча хата бут. Бус бута хата. Хаса докту тумара сени огун на хата. Мен күйле лах бие, онто мен күйле кутук кажан. Илим таңына бананган тоңсто. Булайда уттар бун таксам мен хатым нам. Я кирем менде илим мен таңынан илим абрактна бун. Илим таңы болдок буна. Сені телевизор әңгім бар болады. Сені мұқтап, орынға айтып. Арайдар, өт үдісті бәтті бар. Бегіні қалымалы әчә дейділер. Әхә дейін тұрды, бе әчә дейін. Әчә, әхә дейді. Бұдай дұғыда мен сұрағы баққан өсті. Аны тұран, білі мағы туға қалердімді, мистер түргі хүріқпен көлдісті. Бұрын Сюга. Бага. Так, сюга, омас кеттим да. Ба, сиенім түннігінен көрін тұра. Сюрен ті омас кеттим да. Бу, ұттар күтті оқсу хөлді. Ирі. Аны ұттарым болды, жүрбәтсем етірі. Девітті. Аны, ұс күйдім. Ұс күйен оны сабын, сабын қарына бары білді бе. Я вот это орал на то, что мы сами не будем там будем да, хотя урод на харбатом то. Улам он, а на итилях, а на патрон хан на баре видел, бага итите хок было. Тар потом того, хотя бой мы тебе хендера бит. Я вот это да, я обычно беге сан чука с патрон на хан на бит. Это улам на. Браво, мне кэре бикини. Мне кэре. Сухи готов было то. Я за халама вонлар. Онтон, я ана ускудо, я са убар, ана тангсто. Онтон дор, хаятым. Буде дега, я ускудо тангсто мя, тангсто, тангстам. Кортум, ахем, ба утарка токсо, я би утум бото илотура, олега. Би утум бото сувум мун антанда бута банде чем олора, ба куттамма. Буде дега, ускудо, я ана утиакпун бодла ана Тук кадир ти кол кол бир кенин ки. Сүйлөн тиен сабыркат төспөтүн деп. Өскөмүстө. Салак бен. Жана салак бут өскөн турабы. Жана те багар үйлөм ди хана те багар бар ежем. Чугахат чугахан истеп берем. Мин көддө да. Эми мин көрөм болондо. Урдыгына батты да аже. Тиен көлдөт да. Эй те. Не бу бад ди. Утам бист. Кайым өттө. Уже батырга да. Өттөр мо өтүм ого то молодец. Өтүм ого тиштеп берген. Жокту болду. Ускойды бұд, иккен тақсан сүлінді бетті, әхі бетті. Жақа яқ бітей, үрген ба, үрген. Үйі жүгі еті, үйісті әгі тұлақ. Жоғыс соғыс әхі, жыңлыған әхі бұлақ. Жол ақары хоғыс бұл, икі қасастақ, үш састақ бұлықта. Олдан туақ, мәлекелер бұл. Олар қасылық болады дейді бұлықты. Оны, қайттары қалп Әң шүрегін жөріптің бұл, шүрегім үлін әрәді. Әме мүйсе дәнді ол. Әме мүйсе дәнді ол. Әме мүйсе дәнді ол. Оны сені міндегі көрі. Сауғы әттіні бітті. Міндегі көрі. Жөне тәпі. Тәні мүйсе қойыттағаны сүйі қарытта, үйкен сұрыттақ бұтта. Әне бұдық, бұдық әлдер, ә